Enne muiste elanud üks väga kole metsaline, kes Põhjamaalt välja tulles tüki maailma inimestest ja elajatest paljaks teinud ja aegamööda kõik elavad loomad maa pealt oleks ära hävitanud, kui keegi tema vastu abi ei oleks leidnud. Metsalisel olnud härjavärki keha ja konnavärki jalad, ees 2 lühikest ja taga 2 pikka, nii et ta igal hüppamisel poole penikoormat maad ära mõõtnud. Õnneks pidanud ta paar aastat seal paika, kuhu ta enesekord maha oli lasknud, ega läinud enne edasi, kuni kõik ümberkaudsed kohad paljaks olid söödud. Keha olnud konnal üleni soomustega kaetud, mis tugevamad kui kivi ja raud, nii et ükski asi temale viga ei võinud teha. Tema 2 suurt silma hiilanud öösel ja päeval kui heledamad küünlad ja kes nende valgust õnnetul viisil korra juhtunud nägema, see olnud kui ära tehtud ja pidanud temale ise söödaks suhu minema. Ümberkaudsed kuningad tõotanud otsatu suurt palka sellele mehele, kes kas nõiduse ehk muu väe läbi metsalist oskaks ära hävitada. Seepärast oli mitugi meest oma õnne katsuma läinud, aga kõik nende ettevõtmised läksid nurja. Nõnda lastud kord suur mets põlema süüdata, kus see kole loom asupaik pidanud. Mets põlenud küll ära, aga kurjategijale ei tulnud tulest pisematki viga. Vanarahva suust päritud jutud olid küll avaldanud, et koleda metsalise üle muidu keegi võimust ei võivad saada, kui ainult ühe pitseri sõrmuse läbi, kus salatähed pidavad peal seisma, mis õpetust andvat, mil viisil metsalist surmata. Ei teatud aga ühtegi kohta nimetada, kus sõrmus praegu varjul seisab. Niisama vähe targa asupaika, kes salakirja oskaks seletada. Üks niisama julge südamega kui agara peaga noormes võttis viimaks nõuks sõrmust õnnekaupa otsima minna. Kas see kogemata juhtumine teda jälgedele võiks juhatada? Ta võttis tee hommiku poole, kus ta paari aasta pärast ühe kuulsa hommikumaa targaga kokku sai. Tere ja tark, oskad sa öelda, kuidas sellest jõledast põhjakonnast lahti võiks saada? Inimeste pisike tarkus ei või sind siin aidata, aga linnud taeval saavad sulle kõige paremad teejuhid olema, kui sa nende keelt tundma tahad õppida. Mina võin sulle selles asjas õpetust anda, kui minu juurde tahad jääda. Mina olen valmis nii palju aega kulutama, kui hea asja nimel vaja peaks minema. Sel korral ei ole mul küll võimalik sulle midagi hea tegemise eest meele heaks anda, aga kui asjatalitus mul õnnelikult korda läheb, siis tahan ma sulle sinu vaeva eest rohkesti tasuda. Selle peale keetis tark rammujooki 9 sugu rohtudest, mis sa salamahti kuuvalgel korjanud. Andis sellest 3 päeva järjestikku, iga päev 9 lusikatäit noormehele juua, mis läbi linnukeel temale tuttavaks sai. Peaksid sa õnnekombel pitserisõrmuse üles leidma ja enda kätte saama, siis tule siia tagasi, et ma salakirjad sulle sõrmuse pealt saaksin ära seletada. Teist minu sarnast tarka praegu maa peal ei ole, kes sulle seda salatust seletada võiks. Targa juurest ära minnes leidis noormes juba teisel päeval, nagu oleks maailm olnud ümber muudetud. Kuskile käinud ta nüüd enam üksi, vaid leidis enesele igas paigas seltsilisi, sest et ta linnukeelt oskas, mis talle mõndagi tarkust ilmutas, mida ükski elav inimene temale ei oleks võinud õpetada. Ometigi ei olnud ta tükil ajal sõrmusest veel midagi kuulnud. Nüüd juhtus ühel õhtul, kus ta pikast teest ja palavusest väsinult aegsasti metsas ühe puu alla maha oli istunud leiba võtma, et kõrgel puuladvas 2 ilusat kirjute sulgedega võõrast lindu isekeskis juttu vessid, mis temasse puutus. Ma tunnen seda tühja tuule sõitjat puu all, kes kaua aega mööda maad rändab, kuid siiski jälgedele ei saa. Ta otsib taga kadunud pitserisõrmust. Minu arvates peaks ta põrguneitsilt abi minema otsima, kes teda vististi sõrmuse jälgedele võiks juhatada. Kui sõrmus neitsi enese käes ei ole, siis teab ta selgesti, kelle käes haruldane asi seisab. Hea oleks muidu küll, aga kust ta põrguneitsi üles leiab? Kellel kuskil kindlat asupaika ei ole, vaid täna siin, homme seal elab. Mine tuult kinni püüdma. Tema praegust asupaika ei tea ma küll nimetada, aga täna 3 päeva pärast läheb ta kasteallikale silmi pesema.
nagu sa seda igal täiskuu ööl teeb, et nooruse ilu tema palgelt iial ei närtsiks ja vanaduse kanavarbad silmi kortsu ei tõmbaks. ega kasteallik siit kaugel ei ole, lähme nalja pärast tema tempu vaatama. Minugi pärast, kui tahad. noormees pidas sedamaid nõu lindude jälil minna kasteallikat otsima. siiski tegi 2 asja temale muret. esiteks, et ta kogemata kauemini magama võiks jääda, kui linnud minema hakkavad, ja teiseks, et tal tiibu ei olnud, mis ka ta lindude kannul jõuaks edasi minna. Teeväsimus ei andnud temale mahti öö otsa lindusid valvama jääda, vaid ta pidi silmad katte alla laskma. Ometigi ei tulnud tal mure pärast sel ööl rahulist und silma. Ta ärkas mitu korda üles, et lindude minek temale nägemata ei jääks. Suur oli sellepärast tema rõõm, kui ta päikese tõusul silmi puude latva sirutades kirjusulelised seltsilised alles liikumata leidis nokad tiibade all. Ta võttis hommiku suurust ja jäi siis ootama, kuni linnud teele lähevad. Aga neil ei paistnud sel hommikul veel kuhugi minekut olevat. Nad lendasid, kas lusti pärast ehk toitu otsidest, ühelt puuladvalt teisele, tegid seda tühja talitust õhtuni ja läksid siis sinna samasse paika jälle puhkama, kus nad mineval ööl aset olid pidanud. Niisamuti sündis lugu ka teisel päeval. Vast 3. päeva keskhommikul ütles üks lind teisele. täna peame kasteallikale minema põrguneitsi silmapesemist vaatama. Pärast lõunat tõusid aga mõlemad lendu ja võtsid tee otse kohe lõuna poole. Noormehel põksus süda hirmu pärast, et teejuhid temalt võiksid silmist ära kaduda. Aga linnud ei olnud veel kuigi kaugele lennanud, kui nad ühele puuladvale maha istusid. Noormees jooksis nende jälil, et nahk seljas suitses ja hing rindu kippus kinni jääma. 3 puhkamisega jõudsid linnud ühel väikesele lagendikule, mille serval kõrges puuladvas nad aset võtsid. Kui noormees hiljem ka sinna oli jõudnud, nägi ta kesk lagendikku ühe allika. Siin istus ta sellesama puu alla maha, mille ladvas linnud paika pidasid. Ta teritas oma kõrvu, et kuulda saada, mis sulilised isekeskis räägivad. Päike ei ole veel alla läinud, meil läheb tükk aega oodata. Enne kui kuu tõuseb ja neitsi allikale tuleb, saab näha, kas ta noormeest puu all tähele paneb. Ega tema silmale midagi nägemata või jääda, mis noormehe haisu kannab. Juhtuks noormees nii kaval olema, et ta tema võrku ei läheks. Küllap saame näha, kuidas nad üksteisega kaupa sobitavad. Tükk õhtut oli juba läinud ja täiskuu üle metsa kõrgele tõusnud. Seal kuulis noormees metsast natuke kahinat. Mõned silmapilgud hiljem tuli metsavarjult üks tütarlaps nähtavale. Läks lendaval sammul üle muruallika poole, nagu ei olekski tema jalatallad palju maa külge puutunud. Noormees pidi oma südames tunnistama, et tema silm eluilmas veel jumedamat neiut ei olnud näinud kui praegu. Ta ei raatsinud oma silma neitsi pealt enam ära tõsta. Neitsi läks seda tähele panemata allikale, tõstis silmad kuu poole, langes põlvilli maha, kastis 9 korda oma silmnägu allikasse, vaatas iga kasmise järel kuu palgele ja hüüdis. Täispalgel ja priske nagu sina praegu, saagu ka minu ilu kadumata õitsema. Neitsil nägu närtsimata, palgepuna pleekimata, peaks ehk kuugi kahanema, mina siiski kasvamaie, õnnelikka õitsemaie. Selle peale kuivatas ta pikkade juustega oma palged ära ja tahtis minema hakata, kui ta silmad äkki sinna puutusid, kus noormees puu all istus. Seda maid seadis neitsi oma sammud sinna poole. Noormees tõusis püsti, et paremini näha, mis nüüd pikemalt sünnib. Kaunis neitsi tuli ligemale ja ütles. Õiguse pärast peaksid sa raske nuhtluse alla langema, et minu saladust kuuvalgel oled luurinud. Aga et sa võõras oled ja kogemata juhtumisel siia tulnud, siis tahan ma sulle süü andeks anda. Siiski pead mulle tõtt mööda tunnistama, kus sa oled ja kuidas sa siia oled tulnud, kuhu tänini kellegi sureliku inimese jalg veel ei ole saanud. Andke andeks, armas neitsi, kui teadmata ja tahtmata teie vastu juhtusin eksima. Pikal teekäigul kogemata siia tulles leidsin ilusa koha puu all, kuhu öömaale tahtsin jääda. Teie tulek viivitas mind magama heitmisel.
Seepärast jäin istuma, arvates, et vaikselt vaatamine teile viga ei võiks teha. Tule ööseks meile. Padjul on parem puhata, kui siin vilus sambla peal. noormees seisis natuke aega kahe vahel ega teadnud, mis ta pidi tegema. Kas lahket pakkumist vastu võtma ehk ära põlgama. Seal ütles puuladvas üks lind teisele. halb ta oleks, kui ta lahket palumist kuulda ei võtaks. Ära karda midagi, vennike. Ega ma sind kurja pärast tulnud kutsuma. Ma soovin sulle kõigest südamest head. mine, kuhu sind kutsutakse, aga hoia selle eest, et verd ei anna. Muidu võiksid sa oma hinge ära müüa. Selle peale läks noormees neitsi seltsis minema. Mitte kuigi kaugele allikast jõudsid nad ilusasse rohuaeda. Seal seisis uhke elumaja, mis kuupaistel nõnda hiilgas, nagu oleks selle katuse seinad kullast ja hõbedast valatud olnud. Sisse minnes leidis noormees palju uhkeid tubasid, üks ikka ilusam teisest. Mitusada küünalt põlesid kuldküünlajalgade peal, mis läbi igal pool oli päikesesarnane valgus. Aegamööda said nad ühte tuppa, kus oli söömalaud kallite roogadega. 2 tooli seisid laua kõrval, üks hõbedast, teine kullast. Neits istus kuldtooli peale ja palus noormehe hõbetooli peal istet võtta. Valges riides tütarlapsed kandsid road lauale ja koristasid hiljem jälle laualt ära, kusjuures mitte üht sõna ei räägitud ja tütarlapsed käisid nii tasase sammuga, nagu oleks neil kassi käpad jalgadeks olnud. Pärast sööki, kui noormees neitsiga üksi tuppa oli jäänud, vestleti magusat juttu, kuni viimaks üks punases riides naisterahvas tuli neile meele tuletama, et aeg on nüüd magama minna. Siis viis neitsi noormehe ühte teise kambri, kus siit säng udusulgedest patjadega seisis, käskis noormehe sinna puhkama heita ja läks ise oma teed. Noormees arvas enese elusalt taevas olevat, sest et seesugust pidu ja põlve siin maa peal kuskil ei võinud olla. Ta ei teadnud ka hiljem sellest selget otsust anda, kas hääled unenäos ehk ilmsi tema sängi ümber olid laulnud, aga üks sõna kohutas endiselt tema südant. Ära anna verd. Kui see linnu öeldud lause kõrvale jätta, möödus öö ilusasti. Teisel hommikul küsis aga neitsi. Kas noormehel lusti ei ole päriselt siia elama jääda, kus kõik nädalad muud ei olegi kui üksnes pidupäev? Ma olen, nagu sa ise näed, noor, priske ja terve, ega seisa ma kellegi voli all, vaid võin teha, mida süda himustab. Siia saadik ei ole mul mehele minemist veel iial mõttesse tulnud, aga sellest silmapilgust, kus ma sind eile õhtul kogemata näha sain, tõusid mul äkki teised mõtted pähe, sest sina mulle meelepärast oled. Peaksid sinu mõtted minu arvamisega kokku sündima, siis ehk võiks meist aegamööda paarisrahvast saada. Rikkust ja vara mul on põhjatu palju, nagu sa iga sammu peal oma silmadega ise võid näha. Sellepärast on mul võimalik iga päev kuninglikus põlves elada. Mis sul süda iial peaks soovima ja himustama, seda võiksin mina kõik täita. Ehk küll kauni neitsi lahke jutt noormehe meelt püüdis segada, siiski tuli temale õnneks veel meelde, kuidas linnud tütarlast põrguneitsiks olid nimetanud ja teda keelanud talle verd anda ja kuidas öösel, kas unenäos ehk ärkvel, seesama keel tema kõrvu oli tunginud. Armas neitsi, ärge pange pahaks. Kui teile tõega tunnistan, et kosimist nii äkitselt ei tohi käsile võtta kui hobuste vahetamist, vaid sealjuures pikemat arupidamist tarvis läheb. Lubage mulle mõni päev mõtlemise aega, siis vast hakkame kosjakaupa sobitama. Miks ei? Minu pärast sa võid mõne nädala mõtelda ja oma südamega nõu pidada. Et nüüd noormehel kosjanõu pidamisel aeg igavaks ei läheks, talutas neitsi teda oma uhkes majas ühest paigast teise, näitas temale kõik rikkad varanduse kambrid ja kirstud, mis kosilase südant pidid pehmendama. Aga need varad olnud kõik nõiduse väel sünnitatud. Neitsi võis imesõrmuse abiga iga päev niisugust hoonet, rikkust ja varandust sünnitada, nagu ta ka ise tahtis.
siiski ei olnud sellel varandusel iial pikemat kestust, sest see oli tuulest tulnud ja läks hiljem kõik jälle tuulde, nii et sellest riismeidki üle ei jäänud. Et noormees seda ei teadnud, arvas ta silmakirjaks loodud rikkuse kõik tõelise olevat. Ühel päeval viis neitsi teda ühte salakambri, kus hõbelaua peal üks kuldkarbikene seisis. Karbikest näidates ütles neitsi: siin seisab minu kõige ülem varandus, mille sarnast kuskil maailmas leida ei ole. See on kallis kuldsõrmus. Peaksid sa mind kosima, siis kingin ma selle sõrmuse sulle kihlapandiks, mis läbi kõige õnnelikumaks inimeseks saaksid. Aga selleks, et meie armastuse sidemel igavene kestus oleks, pead sa mulle sõrmuse vastu 3 verepiiska oma pahema käe väikesest sõrmest andma. Noormehe süda läks seda kuuldes äkitselt külmaks, sest vere tingimine tuletas korraga temale hinge müümist jälle meelde. Siiski oli ta küllalt kaval, et oma tarkusest neitsile märku näidata. Niisama vähe vastu vaielda. Ta ainult küsis nagu kogemata. Ja mis imesõrmus see siis on? Ühelgi elaval inimesel ei ole tänini veel võimalik olnud selle sõrmuse vägevust põhjani tundma saada, sest keegi salakirja tema küljes ei olnud osanud ära seletada. Siiski on mul võimalik juba salakirja pooliku tundmisega palju imeasju talitada, mis ükski teine teha ei või. Pistan ma sõrmuse oma pahema käe väikesesse sõrme, siis võin ma kui lind tuulde üles tõusta ja sinna lennata, kuhu ma ise soovin. Pistan ma sõrmuse pahema käe nimeta sõrme, siis olen ma sedamaid kõikide silmis nägematu. Mina küll näen ennast, niisamuti kõike, mis minu ümber, aga teised ei või mind mitte näha. Pistan ma sõrmuse oma pahema käe keskmisesse sõrme, siis ei või ükski terarist ega vesi ega tuluke mulle viga teha. Pistan ma sõrmuse pahema käe esimesse sõrme, siis võin ma tema abiga kõik asjad enesele luua, mis ma soovin ja igatsen. Ma võin silmapilgu kestel hooneid ehitada ja kõiksuguseid muid asju sünnitada. Nii kaua, kui mul sõrmus parema käe pöidlas seisab, on käel niisugune vägi, et ka kaljud ja müürid võib ära lõhkuda. Peale selle seisavad sõrmuse küljes ka teised salamärgid, mida tänini veel keegi ei ole osanud ära seletada. Ometigi võib igaüks arvata, et enese seest vist väga palju saladusi varjul seisab. Noormehe esimene mõte neitsi juttu kuuldes oli, kuidas sõrmust mingi kavalusega enda kätte petta. Sellepärast näitis ta neitsile, nagu ei tahaks ta kuuldud juttu kogunisti tõeks pidada. Ta lootis, et neits ehk sõrmuse karbikesest välja võtab ja temale näitama hakkab, kus tal ehk võimalik oleks imesõrmust enda näppude vahele saada. Siiski ei julenud ta neitsi käest sõrmust näha paluda. Ta lipitses neitsi ümber, näitas lahket nägu, aga süda mõtles pettust ja pidas nõu, kuidas sõrmust võiks kätte saada. Viimaks võttis neitsi põuest kuldkarbikese võtme, tahtis karbikese luku valla päästa, aga pistis siis võtme jälle endisesse paika ja ütles: sellega on meil veel edaspidi veel aega küll. Paar päeva hiljem tuli neile jälle jutt imesõrmusest. Seal ütles noormees: minu arvates ei näita niisugused asjad kogunisti võimalikud olevat. Mis teie sõrmusse imeväest mulle räägite? Nüüd tegi neitsi karbikese lahti ja võttis sõrmuse välja, mis kui kõige heledam päike tema näppude vahel hiilgas. Neitsi pistis nalja pärast sõrmuse oma pahema käe keskmisse sõrme, käskis noormehel noa võtta ja teda pista, kuhu ta ise tahab. Noormees tõrkus kartlikult vastu, aga kui neitsi oma tuju järele ei jätnud, pidi ta viimaks nõnda tegema. Ehk ta küll esiteks enam nalja pärast, hiljem aga tõesti igal viisil püüdis noaga neitsi külge puutuda, seisis nagu nägemata raudsein nende vahel, nii et noatera iial neitsi külge ei läinud, kes naerdes tema ees liikumata seisis. Siis pistis neitsi sõrmuse oma nimetissõrme ja oli silmapilk mehe silmis kadunud. Lugu sündis nii imelikult kiirusel, et noormees kogunisti aru ei saanud, kuhu neitsi tema eest peitu sai. Natukese aja pärast seisis neits jälle naerdes sõrmus näppude vahel endises paigas tema ees.
näidake, kas ka mul võimalik on sõrmusega neid naljatempusid teha. Neitsi, kes mingit kavalust ega pettust ei kartnud, andis imesõrmuse noormehe kätte. Noormees tegi, nagu ei tunneks ta sõrmuse vägevust ja küsis. Missugust sõrme pean ma sõrmusse panema, et terrarist mulle viga ei võiks teha? Pahema käe keskmisse sõrme. Nüüd võttis noormees noa kätte ja püüdis enesele viga teha, mis temal aga kogunisti võimatu oli. Aga kuidas sõrmusse veel kive ja kaljusid lõhkuda võib? Seepeale viis Neitsi noormehe õue, kus üks süllakõrgune munakivi seisis. Nüüd pane sõrmus oma parema käe pöidlasse ja löö siis rusikaga kivi peale. Küll sa näha saad, mis vägi sinu käel on. Noormees tegi nõnda ja nägi imestades, kuidas kivi tema rusikalöögil 1000 killuks pudenes ja mees mõtles. Kes õnnekorda sarvist ei oska kinni sasida, on rumal, sest et läinud õnn teist korda enam tagasi ei tule. Kivi lõhkumisest magusat juttu vestas, pani ta nagu teadmata mängides sõrmuse oma pahema käe nimeta sõrme. Nüüd oled sa minu silmale nii kaua nägemata, kui sõrmuse nimeta sõrmest ära võtad. Aga noormehel ei olnud seda tahtmist, vaid ta läks kiiresti mõned sammud eemale, pistis seal sõrmuse pahema käe väiksesse sõrme ja tõusis kui lind lendu. Kui Neitsi teda kõrgel lendamas nägi, pidas ta esiotsa ka seda katsetükki naljatamiseks ja hakkas seepärast hüüdma. Tule tagasi, vennike, nüüd oled sa näinud, et ma sulle tõtt rääkisin. Aga kes enam tagasi ei tulnud, oli noormees. Nüüd märkas Neitsi pettust ja hakkas kibedasti oma õnnetust kaebama. Lendu läinud noormees ei peatunud varem, kui ta mõne päeva pärast kuulsa targa juurde tagasi jõudis, kelle käest ta minnes linnukeelt oli õppinud. Targal oli otsatu suur rõõm, et mehel teekäik nii hästi korda oli läinud. Ta hakkas seda maid sõrmuse pealt salakirja seletama, mis temalt 7 nädalat aega viitis, enne kui sellega valmis sai. Selle peale andis ta noormehele põhjakonna hukkamiseks nõnda õpetust. Sa pead enesele ühe raudhobuse laskma valada, ise hobuse selga istuma ja 2 sülla pikkuse raudoda kätte võtma, mida sa üksnes sel viisil jõuad kanda, kui imesõrmus sinu parema käe pöidlas seisab. Oda jämedus peab keskmise kasetüvikuga ühte minema ja mõlemad otsad olgu ühte viisi teritatud. Oda keskele pead 2 10 süllast tugevat raudahelat kinnitama, mis konna jõuavad kinni pidada. Niipea kui konn on raudodasse hammustanud, nii et teravad otsad alt ja pealt lõualust läbi lähevad, pead sa kui tuul raudhobuse seljast maha kargama, tema suust välja jooksma ja ahelate otsad nõnda raudvaiadega maa sisse kinnitama, et ükski jõud neid sealt välja ei saa. 3 ehk 4 päeva pärast on koleda elaja ramm nii pikalt raugenud, et sa tema ligidale tohid minna. Siis pane imesõrmus parema käe pöidlasse ja noti ta hoopis surnuks. Sinna minnes pead sõrmus sul pahema käe nimeta sõrmes seisma, et kole loom sind näha ei võiks, muidu rabaks ta sind oma pika sabaga surnuks. Kui kõik asjad oled korda toimetanud, siis kanna selle eest hoolt, et sa sõrmust ära ei kaota ja et keegi kavalusega kallist vara sinu käest ei saaks varastada. Aitäh hea tark õpetuse eest. Mina tahan nüüd sinu juhatuse järgi toimetada ja kui asi peaks õnnestuma, siis tahan ma ka sulle suurt vaevapalka maksta. Mina olen oma sõrmuse salakirjade seletamisest nii palju tarkust tundma õppinud, et mul muud varandust enam tarvis ei ole. Nõnda lahkusid nad üksteisest ja noormees tõttas koju poole minema, mis temal nüüd raske ei olnud, sest et ta linnukombel lennata võis, kuhu ise tahtis. Paari nädala pärast koju tulles kuulis ta rahva suust, et kole põhjakonn juba ligidal olla, mispärast inimesed kartsid, et ta iga päev üle piiri võib tulla. Kuningas laskis igal pool avalikult kuulutada. Mina sellele mehele, kes koledale metsalisele otsa võiks teha, ühe osa oma kuningriigist tahan kinkida ja pealegi veel oma tütre temale naiseks anda. Mõne päeva pärast astus meie noormees kuninga ette ja rääkis seal,
et temal lootust on koledat metsalist ära hukata, kui kuningas temale kõik tarvilised abiriistad laseb valmistada. Kuningas lubas rõõmuga kõik teha lasta, mis mehele tarvis pidi minema. Nüüd kutsuti ümberkaudu kõik targad ametimehed kokku. Need pidid esiteks raudhobuse valama, siis suure oda tegema ja viimaks ka raudahelad, mille rõngad 2 tolli jämedused olid. Aga kui kõik valmistused korras olid, leiti raudhobuse raskus nii suur olevat, et 100 meest seda paigast ei jõudnud liigutada. Nüüd ei olnud noormehel paremat nõu kui üksnes oma imesõrmuse abil hobune edasi viia. Kogemata andis temale siin kaarna nokk tarvilikku õpetust. Istu raudhobuse selga ja nihuta ennast oda otsa vastu maad toetades edasi, nagu tahaksid lootsikut kaldalt lahti tõugata. Noormees täitis õpetust ja nägi edasi saamise sel viisil võimalik olevat. Kole metsaline ei olnud enam penikoormatki rajast kaugel, ajas juba eemalt suu ammuli, mis ka oodatud saaki tahtis vastu võtta. Ehk küll mehel hirmu pärast keha vabisema kippus ja süda jääkülmaks läks, siiski ei lasknud ta kartuse läbi endal meelemõistust segaseks minna, vaid lükkas kõigest rammus raudhobust edasi ning oligi raudodaga tükis, mis tal püsti käes seisis, konna suus. Ta kargas raudhobuse seljast ja oli kui välk suust väljas, enne kui kole metsaline lõualuud kokku pigistas. Üks kole mõuramine, mis mitme penikoorma kaugusele kostis, andis sedamaid märku, et põhjakonn oda oli hammustanud. Tagasi vaadates nägi noormees tal lõualuud kokku piistatud olevat, aga terav odaots seisis paari jala pikkuselt pealmisest lõualuust väljas, millest arvata võis, et alumine odaots maa sees kinni seisis. Konn oli suud kinni pigistades raudhobuse puruks hammustanud. Nüüd ruttas noormees ahelaid maapinna külge kinni panema, mille tarvis paari süllapikkused tugevad raudvaiad olid tehtud. Koleda metsalise surmavõitlemine vältas 3 päeva ja 3 ööd. Ta peksis vingerdades sabaga nii tugevasti vastu maad, et 10 penikoorma kaugusel maapind värises. Kui konn enam saba ei jõudnud liigutada, võttis noormees sõrmuse abiga ühe kivimaast, mida 20 meest ei oleks jõudnud liigutada, ja nottis sellega senikaua metsalisele pähe, kuni tal enam elumärki nähtaval ei tulnud. Ootsatu suur oli igal pool rahva rõõm, kui sõnumeid toodi, et kurjem vaenlane otsa oli saanud. Võidumees võeti suure au ja iluga kuninga linnas vastu, nagu oleks ta kuningas ise. Ei olnud siin vanal kuningal tarvis tütart minna sundima, vaid tütar kippus ise vahvale mehele minema, kes üksi rohkem oli korda saatnud kui kõik teised kõige suurema sõjaväega. Mõne päeva pärast valmistati uhked pulmad, mis 4 nädalat vältasid ja kuhu kõik ümberkaudsed kuningad olid kokku tulnud seda meest tänama, kes maailma kõige kurjemast vaenlasest oli päästnud. Aga pulmailu ja rahva rõõm olid unustanud, et koleda metsalise keha matmata jäänud. Sellepärast võttis kuninga väimees nõuks hommikumaa targalt abi minna otsima, mis temal sõrmuse abil ka raske ei olnud, sest et ta linnutiibadelt sinna võis lennata. Nagu vanasõna ütleb, ei seisa ülekohus kaua kotis ja pettusel võidetud vara kaob niisama kiirelt, nagu ta tulnud. Seda pidi kuninga väimees varastatud sõrmuse pärast nüüd tundma õppima. Põrguneitsil ei olnud ööl ega päeval kusagil enam mahti, enne kui ta varastatud sõrmuse jälile sai. Kui ta nõiduse väel sõnumi oli saanud, et kuninga väimees linnu kombel targa juurde pidi tulema, moondas ta enese kotkaks ja keeritas nii kaua pilvedes, kui oodatud lind tema vaatepiirile jõudis, keda ta oma sõrmusest kohe ära tundis, mis paelaga linnu kaelas rippus. Kotkas laskis ennast linnule selga ja sel silmapilgul, kui ta küüntega linnust kinni sasis, oli ta nokaga juba sõrmuse linnu kaelast ära kiskunud. Nüüd laskus kotkas oma saagiga maha, kus nad silmapilk mõlemad jälle endisel inimese kujul teineteise kõrval seisid. Nüüd oled sa ülekohtune mul käes, sina petis ja varas, keda ma kui armsamat vastu võtsin ja sinu eest heldesti hoolt kandsin. Kas see oli palk? Sina petsid kallima varanduse ära ja lootsid kui kuninga väimes õnnelikult elada, aga nüüd on lugu ühe korraga teisiti läinud. Sina oled minu voli all ja pead mulle kõige ülekohtu eest vastama. Andke andeks. Ma tunnen küll, et ma raskesti teie vastu olen eksinud. Kahetsen kõigest südamest oma süüd.
sinu palved ja kahetsemised on hiljaks jäänud ja ei või sind nüüd enam aidata. mina ei tohi sinu peale armu heita, see oleks mulle häbiks ja rahvale naeruks. sa oled 2 võrra minu vastu eksinud. esiteks minu armastust põlanud ja siis minu sõrmuse varastanud. selle eest pead sa nuhtlust saama. nõnda üteldes pistis ta sõrmuse oma parema käe pöidlasse, tõstis mehe kui tagukoolna sülle ja läks temaga minema. Nende tee ei läinud sel puhul mitte endisesse uhkesse elumajasse, vaid ühte kaljukoopasse, kus raudahelad seina küljes rippusid. Neitsi võttis ahelad, köitis mehe käed ja jalad ahelate külge, nii et ta sealt kuhugi ei võinud pääseda ning ütles siis vihase häälega. siin pead sa oma elu otsani vangis olema. ma lasen sulle iga päev nii palju toitu anda, et sa nälga ei sure, aga lahti pääsemise lootust ei tohi sul iial olla. Kuningale ja tema tütrele tulid nüüd rasked leinapäevad, kui nädal nädala järele mööda jõudis ja väimes tagasi ei tulnud ega mingit sõnumit enesest ei andnud. Kuningatütar nägi sagedasti unes, et tema abikaasa väga rasket piinapõlve kannatab. Sellepärast palus ta oma isa. Igalt poolt tarkasid lasta kokku kutsuda, kes ehk võiksid otsust anda, kus kadunud mees elab ja kuidas seda võiks päästa. Aga kõik kutsutud targad ei võinud muud kuulutada, kui et mees küll elus, aga raskes piinapõlves olevat. Ometigi ei teadnud keegi neist kohta nimetada, kus ta pidi elama, ehk kus teda võiks otsida. Viimaks toodi üks kuulus põhjatark kuninga ette, kes nii palju teadis otsust anda, et kuninga väimes hommikumaal vangis olla, aga mitte inimeste, vaid ühe vägeva looma meelevalla all. Nüüd läkitas kuningas oma saadikut juhatatud jälgedel hommikumaale kadunud väimest otsima. Need olid õnnekombel selle vana targa juurde saanud, kes imesõrmuse kirjad ära oli seletanud ja sealt salatarkust saanud, mis kõigil teistelt teadmata jäänud. See tark leidis peagi tarviliku otsuse ja ütles. mees on nõiduse väel vangis, aga teie ei või teda minu abita lahti päästa. ma pean ise teiega seltsis sinna minema. Nõnda läksid nad teele ja said lindude juhatusel mõne päeva pärast sinna kaljukoopasse, kus kuninga väimes juba ligi 7 aastat rasket vangipõlve oli kannatanud. Tark päästis nõiduse väel mehe ahelate kütkest. Nüüd tulid pikkade hädapäevade pärast rõõmupäevad, mis mehel elu otsani kestsid. Aga sõrmust ei saanud ta enam tagasi, ega ole ka hiljem kellegi silm enam imesõrmust näinud.